Diyos marhay na aldaw Martes, petsa 22 kan Hunyo 2021. Ang pagrespeto mina naman sa lambang miyembro kan familia sin kan sosyudad kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang nyato kaining kaaldawon. Mahal na Diyos an enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention sa satuyang pag-iribadigdi sa PBN Broadcasting Network Incorporated, diyan po sa 97.1 OKFM kay Don Emilio Nario. Kay Don Emilio Nario, kay Boom Sporlas. Happy birthday tabi, Tata Boomer! Kang 97.1 OKFM, gusto ko, okay ka? Happy birthday tabi, Tata Boomer, hali sa indong lingkod kay Pio Fernandez asin sa bilog na tropa po kan DZGB. Happy birthday man sa satuyang pag-iriba sa broadcast media kay Tomas Harilya. Maray na aga tabi, happy birthday Papa Tam Harilya. Happy birthday sa imo man. Tingog kan Banwaan na mina saludar sa Indogabos kasabay ang paglaom na yaong kamudyan tabi nag-aarantabay pa. Dai naghali sa pagdadangog magpuon kasubagong alas 5 sundo kasubagong alas 9. Sana po yaon pa kamudyan tabi. Mga taga Legazpi, andyan pa ba kayo? Albay District sagkod sa Daraga. Sundo magkitang 10:30 mag-iriba-iba sa paagi kan pagbutwa kan mga informasyones diyan sa palibot na Mega Force Patrol ang kasabay ta. Sa 1st District si kompareng Jomar Bien, 3rd District si Pading Jimmy, sa 2nd District si kompadreng Al, katuwang si Ans Galero, si Renz Luna asin si Luens Nabarzena. Sa Manibela, yaon dyan si Henry Boy Mata. Technical control, the man from Poland, Dion Napolis. Larga kita Dion. Laban lang ng laban. Yaon ang kagurang nanday kita papabayaan. Sa newsroom, siyempre, the ever reliable news manager Mardela. Sa production center, ang anghel ng DZGB, AMA, Angel M. Mustasa. Mauyod, presente. Igo kitang saro. Sentro man yan, Old Albay District. Mauyod, sige. Meron tayong isang tigapakinig. Nanginginig sila ngayon. Sa Mauyod, mabuhay ka mo dyan. Maray na aga, Sir Ato Lim, buda kay Doktora Lim. Diyan sa mga taga Petron, Top Gas, Petron Gasul sa Daraga. Ingat-ingat po kamo and God bless. Keep safe tabi, Sir Ato Lim. Diyan sa tropa, sa mga empleados, pahinantes, drivers, delivery boys, gabos, mga yung security guard dyan, gabos, mga paraan tabay tayan sa Top Gas, Petron Gasul. Good morning, Sir Ato Lim. Ecstasy. Extano. Si Arven buda si Richard ang yaon dyan sa IT. Siyempre, ako po ang sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Marhay na aldaw man tabi dyan sa mga taga PHO. Yan, bungkaras naman ngunyan dyan kan so irineksyonan dyan sa Astrodome. So second dose na yan kang mga nag-Sinovac sa kanakalis na bulan tabi yan. So ingat-ingat na tabi kamo diyan, yung mga babakunahan, relax lang kamo. Uni nga ni ako bagaday pa man nag-ininchik.
Ako po si Pio Fernandez sa indong lingkod ha. Maray na aga tabi man sa mga taga-Catanduanes sa kuyang mga kababayan dyan ha. Good morning tabi sa gabos na sa tuyang mga kapartidaryusan man dyan sa Catanduanes. Si Mama Unding sa kuyang mahal na nanay. Mama Unding, good morning. Dyan sa Virac, mahal kanya mo tabi. Hali kay Ati Tita, buda sa sako. Dyan man sa kay Tia Aning, buda kay Tia Karay, kay Cho Belen, kay Cho Leo, si June, sa kuyang pinsan dyan. Good morning sa Indo. Dyan sa Catanduanes, sa Karamuran. Yan. Buda sa Virac, si Vilain na Villaluz. Good morning tabi Vilain na. Pinsan, buda si Kuya Joben. Kumusta daw sa pinsan ko duman sa PGH sa maray na aga tabi kay Jean Villaluz, sarong nurse, COVID warrior, gunmuan sa COVID ward mismo kan PGH, yung gunmuan. Sige tabi, siring man niya sa mga taga Sorsogon, maray na aga, sa gabos na taga Masbate, maray na aga man. Mga pigabot kan sa muyang pwersa sa luwas kan Bicol, good morning. DZGB po. Yung mga nasa Kompalan, sa tuyang official Facebook page, ang DZGB News Online, good morning tabi sa Indohale sa Pilipinas. Maki-share tabi ha, magdakul man lamang sa tuyang viewers, and most importantly, dakul kitang mapaabutan po ni na impormasyon sa inman na parte kan kinaban asin kang Pilipinas. Ha? Pwede ka mo dyan sa chatbox kang DZGB News Online asin kan sa sakuya man na Facebook account, hanapon lang ni Pio Fernandez sa Messenger o sa sakuya mga telepono numero 0926-0156-020. That's 0926-0156-020 and 0961-759-0888. Yan. Sensya na kamo, dahil ako nakakakuan yun ka sumay collar ta, pwede mong abrihan ang bintana digdi yun. Mainit kaya. Kaya ining medyo mapuro-press ko sa nang kamisetan gamit ko diyon. Pero okay man ako man malinig man Yan ta ining bintana, abrihan mo tanganing maglipot. Macho lang. Ay nako, sige. Taod tabi. Pag restoryahan tan mga pangyari sa palibot digdi sa tuyang syudad. Ano na yan kita digdi? Kun bako tubig kuryente! Sige po, Luwens, go, good morning na! Salamat tabi, Sir Pio, maray na aga, at maray na aga sa kapusta mga barantabay sa mga dagdag pang bareta. Lalo ngunyan na tigtatabangan kan ako Bicol Party List ang syudad kan Legazpi na mas maging magayon pa ang mga pasyaran, partikular na sa pagpapagayon asin pagpapa-atraktibo kan Joggers Lane, puon digdi sa Sawangan Park area pasisiring sa Puro kan Legazpi City Boulevard. Ini pagkatapos naman utarang kan DZGB News na tudupait ang patrabaho sa nasabit na lugar na kung sain pigralaganan asin dinugangan nin mga makulor na bricks ang Joggers Lane area kanasambitan ng lugar na dati kulor sa ng sementoan itsura, alagad yun yan niralaganan nin mga makulor asin magagayon na disenyo. Sa ngunyan nakaabot na sa may baybayon kan Barangay Puro. Susog sa pakikipag-ulay kan DZGB News kay ako Bicol Party List Congressman Alfredo Pido Garbin, ini-inisyatibong fundo kan sa ingdang grupo nga ni na mangyari ang siring na bagay. Tangani na makatabang na mas lalo maging atraktibo ang syudad sa mga turista asin maihanda ang kagayunan kan Boulevard sa papaabot na prestihiyosong cruise ship terminal. Ang fundo kay ni 17 milyones pesos asin susog kay Garbin kadakol pasindanin mga programa nagigibuhon para sa syudad apisar ka na sabit na proyekto. Ang nasabit man na proyekto pinagre-reparo man kan City Engineering Office, lalo pang nagpuon ini sa may ambang kan sa indang opisina. Iyan tabi Sir Pio, ang magayon na bareta, halidigdi sa Legazpi Port District area. Ako po si Luwens Bursi Barcena. Salamat Luwens sa bungkaras kan istorya dyan sa palibot. Isihon tango na ang dagdag na bulos kan informasyon.
Kumpadring Al, marahay na Al daw man. Go ahead na. Yes, Marinal daw tabi padi may plano ang sanggunian panlunsod Legazpi Committee on of the Wall na magkaigwanin legislative inquiry entry ang Legazpi City Water District asin ang PhilHydro Maynilad Yan. para day na maulit pa ang nangyaring pagkawa rin in supply kan tubig digdi sa Legazpi City. Susubaybayan tayan. That's a nice move kan sanggunian panlunsod. Taso alkalde baga, naghiro na kayan. Ano? Correct, dako lang issue man ang gadian. Oho. And nakonfirmar niya to sa informasyon ni Kagawad Alexi na ayon kuwanta kan konfirmado informasyon manungod managad kay ni. Iyo. Base yan sa saindang regular na sesyon kung saan piga luwas na daw ni Kagawad Alvarizo, Yan. Chairman Committee on Public Utility and Issue na ini, Oho. na dapat maplantsa ang mga dapat ariglaron dyan para dahil na mangyari pa ang sakripisyo kan mga konsumidores. Iyo. Si Kagawad Bariso, compadre, miyembro sa kan board, kan LCWD. I don't know, dahil kung aram yan tabi pa ang aram ko si ang chairman kan Committee on Public Utilities ang gunian. Iyo. Inda ko sa nata, baka sala lang sa kuya. Igo gayon din membro dyan ng board Pero day magiging Gari, Bariso, so tugang ta sa broadcast. Sutugan ta sa broadcast. Si Yes, Jess. yan ang aram ko tabi, kahit to tabi pa dahil ko aram mo niya sa development, yan sa status kan board. Ang aram ko si Jess na Bariso, si Professor. Baka bako na gayud tabi. Taso data na Ko updated sa Water District. Ako ay personally day ko na subaybayan sa mga turno di oficinas man diyan So Correct. pardon our ignorance. Sige, day balik. Anyway, ang sarumananggan sa mga issue na dapat maresolveran ang sinasabing bayadan kan LCWD sa PhilHydro. Iyo. Tan sabi baga may bayadan so LCWD sa PhilHydro. Iyo. Kaya napipinjente man so maintenance budget ninda dyan sa indang operasyon sa PhilHydro. Maynilad na yan. Ang Legazpi City sa pagkaisimang kasanggunian, ang LCWD asin ang PhilHydro gabagayanin pinirmahan na kontrata na ang dapat potable water ang supply Iyo. bako dugi. Potable water 24/7. Bako dugi. Bako dugi. Sige. Bako color juice. Mhm. Tayo yan ang sabi baga sa Water District man, nagumatagas man na magbayad ta. Ang kontrata nga yan, potable water. Supply nindudugi. Iyo, sige. Anyway, asaro yan sa mga paplansyaw daw tabi Bading Pio na dapat mapagkoronan ini sa hampang kasagunang palunsod para masabutan talaga ang bilog na detalye kayan and sa sumada magkaigwan ng konkretong solusyon kayan. Ang bottom line, dahil na maulit pa ang nangyaring pagkawa rin supply kan tubig na nagsakripisyo ang mga konsumidor. Isalamat sa amang Diyos ta siguro nahiling man kan sangguni ang panlunsod na mismong so alkalde baga minalusob duman sa PhilHydro. Sinda naman as a legislature, yan, tama ang pinagigibo na. They are on the right track. Magkaigwasinda ning investigasyon kayan and pagkatapos kan investigasyon ning inquiry, igwa dapat ning lauman ang publiko na sa indama man nagibuhon, tanganing itong supigre report mga kumpadringal na dai na mautro ining kapalpakan na nangyari ka nakalis ng mga semana. Correct. Sige. May rekomendasyon lamang sinda. Anoan maray na dapat gibuhon. Sige. Okay, bali, yan ang informasyon. Digdi Albay District, Alarmario, DZGB. Salamat kumpadring Al. Talagang yan ang saro sa mga nakatema niya to. Ngunya na pagkaaga digdi sa Tingog kan Banwaan ta kun bako tubig kuryente ang problema tadigdi. Mabuelo kita, June isagkud mo na sigurong imedya, tapag imedya mabulta ako, taso time check, then hanap buhay, so responders, buelo kita taon-taon. No? We will be right back. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack.
Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice, sweldo na, nice, sweldo na, nice, sweldo na, naibili ng Bear Brand. Bili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Natatabang na puong bata ito. Sinda kita ako biko. Na makita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen na sinka o benesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. San Campeon, ako'y pag-ibahin. Sunod dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Mag spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo,
mo. Ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? ACES, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmarista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang piga-alata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Uy, 2 pesos? Ara mong igwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic. Tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Sige po, sandali po lamang.
Butubot iyan kan Palasyo Malacanang. Sinyal na dapat itamaan mga relos. Oras Pilipinas 9:31. An oras hatod sa Indokang. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Report mo na kita, Ans. Go, go, go. Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya tong Bareta, Desidido an Office of the City Environment and Natural Resources o kaya OCNR kan gobyerno lokal ni Legazpi na pahampangon nin magkakanigong penalidad. Ang si Isay man na nasa likod kan pagtapok din mga sinakong basura sa parte kan Barangay Lamba, Kasudma. Inian ng unya na sinabi o kasimbagan sa DZGB News si Senro Head o kay Officer Cicero Buboy Canyo matapos na makaabot nga ni sa Indang Kaaraman ang concern kan Konseho de Barangay kan Lamba dahilan sa sarong green na pick-up na uminagi sa maawat-awat na parte kan Barangay Lamba asin basta sa nang itinarapok ang mga sinakong basura sa gilid kan Tinampo. Sigun kay Kanyo tulos ang nagpadara ng mga tao sa nasambita ng lugar para maimbestigaran ang bagay nin sinigwa na sindang kapot na mga ebidensya asin sa kunya naganda sinda para dumanon mismo ang tagsadiri kining pick up nini na aligadong nagtarapok nin mga basura sa nasambitan ng lugar. Ini ang kabtang kan pahayag ni Sir Buboy Kanyo ang pamayokan OCNR kasunod kan Legazpi. Gibo kayo anong manabagay na kita mas batsag kita mo yan sa sitwasyon tayo. Dahil nakarami sa kampanya niya. Kaya dahil na kada kumatugot kaya Ma'am Hans na mangyari ano, papabayaan ta sana yan. Ano mangyari kang ordinansa ta? Tulo ang penalty niya na identify niya sa ko. So, dahil ko lang masabutan kung anong penalty ito. Ngayon kay kunyan, basta ito tulong penalidad, nasabi ko, ito ang pinakalanggaw na penalty kayo na naaayon sa ordinansa ta. Dahil dapat na ang pangarugan kang iba. Dahil dapat ang pangarugan kang iba. Kaya gusto ko talaga ipahiling sa inyo na may ngipon ang ordinansa na pinagpapautog kang Legazpi. Dagit si Boboy. Yes, nadagit-dagit na. O di madali on matrace so plate number. Yes. Iyo. Pagkalinda sa mga ebidensya. Buda sa mga evidence the shortest possible time. Impose the maximum penalty. Sabi ninda pati, nag-iinguwa sindang linigo ng syudad, may mga tao man talagang nagiging, kumbaga, nagdinusta sa pagtapok yung mga basura. Ay, nako, it's high time na dahil na munang dakol na talam. Action na! Yes. Laban na kita, sige! So sa kunyan ang Konseho de Barangay kan Lamba asin ang OCNR tabang-tabang na kunyan para matauan ni magkakanigong penalidad asin na pag-araman na tagadigdiman sa napalaan sa nearby barangay sa Albay District at tagsadiri kan nasambitan ang pick-up. Sige. Yan tabi Sir Pio ang impormasyon man kasimbagan man kan OCNR Legazpi may kinaraman sa concern sa barangay Lamba matapos na may sarungan ng green na pick-up na nagtapok ng mga sinakong basura. Okay. With boy sa mobil, Ans Galero, DZGB. Salamat sa istorya, hali dyan sa luwas. Happy birthday pala. Nako, sa sakuyang mga kapipinsanan man dyan. Ano? Dyan sa Karamuran, Catanduanes. Ano? Good morning. Nagbe-birthday pala dyan. So sa kuyang tiyaon, good morning sa mga kapipinsanan ko dyan. Bakong happy birthday. No? Good morning sa mga kapipinsanan ko dyan sa Karamuran, Catanduanes. And happy birthday kay Tia Mina Sales Miraran. Yugon mo an. Kamu dyan tabi sa Karamuran, PPAC ka muna. Birthday ngo niya ni Tia Mina Sales Miraran. At akong day sa ng COVID, ang bangkete ka ini, 24 oras. Kaya lang,
May COVID kitangon yan. Bawal ang mga bangkete. Happy birthday, Tabi. Mina Sales. Miraran, yan. And hali man yan sa sakuyang namumuta na nanay. Ki Mama Unding. Tabi. Mina, happy birthday, Tabi, isa imo. Andangog ko kung daing pandemic, kung daikan mga COVID na ini. Talagang ang bangkete yan sa Karamoran, may pabayli pa. Mina, happy birthday, Tabi, isa mo, Mina. Hali yan sa samuya ni Ate Buda, siyempre kay Mama Unding. Yan. Mina, Nasalis Miraran, dyan sa Karamoran. Happy birthday. Bueno, tama ito yun na ipinaapod na kansang gunian panlunsod ang Legazpi City Water District and ang bulk supplier kan tubig na PhilHydro na pinamamahalaan ng ngunyan kumbaga may nilad tabi. Yan, okay. Sige. Ngunyan, dapat lang na buting kayo na iyan kansang gunian panlungsod because so nangyari ka nakalihis na si Mana John na poko mas menos 5 aldaw kitang daing tubig mayoriya kan mga taga-Legazpi dahilan sa kapabayaan kan PhilHydro. Nata tanasabit ang kapabayaan. Mismo bagang si Alcalde Noel Rosal ang nagtaram. Dahil ngaya ini mapupwede. Dahil sindang maintenance, preventive maintenance, check sa mga ekipahes, dahil ning backup na mga materyales, dahil backup na mga ekipahes, araw ka itong water pump baga dyan bako? Si Mayor na mismo baga ang nagtaramkaan, ang nakadiscover mismo ang ama kan syudad, kan Legazpi. Post niya duman sa iyang official Facebook account. Binantayan mismo kan alkalde. Binantayan mismo kan alkalde ang problemang iyan dain na nga ni mapapit, it's totally unacceptable itong sunangyari di sa tuya sa Legazpi kanakalis na mga aldaw. Kaya ano sunadiscover kan alkalde? Iyan nagkahiriling niya. Dainin preventive maintenance check. Dainin mga spare na mga ekipahes. Nako. Dali sana po mga tugang hilingon mo ang padiha, tabi June, hilingon mo. Supplier kaning basic need, water. Ang water baga yun is life. Sabi tangani ka nakalis na mga broadcast niya to, ang sibilisasyon baga kan mga manlain-lain na lugar sa Kinaaban, kadaklan, minapuroon iyan sa may mga harani sa bodies of water. Ining salog, lake, danaw, o ining dagat, tayaon bagan pagbuhay dyan. Tubig, maiinom, panghugas, pangluto, panglaba. Tubig, igwanin mga yaman dagat, sira, sa mga tubig tabang, hanit, igwa dyaning sugpo, duman naman sa kadagatan, mga sira, digdi naman sa mga bodies of water sa laog, piranha, buhaya, irahong bagagabusan, So dyan, nagpupuroon ang sibilisasyon. Dyan ang konsentrasyon nin mga tao. Sagkod na nag-evolve ang Kinaaban, nagdadalagan, iyubaga tabian ang sistema. Water is life, very basic. Mawaran na sana, pero dahil man sana, dahil man mag-brown out naman sana, nin kuryente, basta may tubig. But it does not give you a license. Kamu dyan tabi sa APEC na magpa-brown out, basta may tubig. Taday man na po pwedeng mag-brown out na naman,
Tasupil hydro na naman, maraso na naman, raot sa generator be. Kaya daing tubig. Yan, di ba? Tama po yan, na ipaapod, hilingan mo, supplier sinakan basic need, tubig. Pero, na-discover mismo ni Mayor? Tab mismo may duman baga si Mayor sa Pilhydro? Na-discover niya? Dai nin available na backup water pump. Taan rason, kan pinaapod man baga ni Congressman Pio Garbin Jr., duman sa Kongreso, sa opisina niya. Pinaapod sa Maynila yun. Tayo na nagpapadalagan kay ni Pilhydro. Ang rason, dahil ngaya kami paano nagkakamintin ka anta, may utang man ngaya sa LCWD sa mo. Wala kaming pakialam sa utang ng LCWD sa inyo. Negosyo nindo yan, dahil nindo ipaglaom sa publiko, ang pang mantinir nindo kan sa indong mga physical assets. Bako John? Tagaroyan araw kay ni, so ehemplo ta, igwa kaning pampasahirong jeep, ligas pidaraga ang biyahe, na flat so sa imong jeep, dahil mo pigpapabulkanize, ang rason mo, ay man nagbabayad sa mga pasahero. Would that be a fair analogy tabi, kamo dyan sa mga taga-Pilhydro? Kung di man masimbaga mga taga-Pilhydro, tas siper, ang ngimot din da kay puan maghagad din surat, duman sa Metro Manila, masurat kita. Would that be a fair analogy? Kung arog kanan sa muyang susugo na rasonindo, igwaning utang sa LCWD sa Indo, kaya day ka mo nakakabakal ng mga maintenance equipments. Dahil in backup na pump, mga water pump ka mo dyan. Would that be fair analogy? May jeep, ligas pidaragang biyahe, naplatan, dahil pigpapabulganize, dahil man nga nagbabayad sa pasahero. Pareho man kan rason kan so Maynilad, man nga paano kami tabi Congressman Pido, nakakakuan kan mga maintenance siya. May utang nga sa so LCWD, anak ni Teteng naman Dapat preparado ka mo na an sa indong physical assets dyan, dahil doon ipaglaom sa LCWD, which in turn, dahil man ilalaom kan LCWD sa mga konsumidores kan tubig. Bako, na nangyari, so sa indong utang, o so sa indong kakulangan na investment, sabi baga ni Congressman Pio Garbin kan makahurunta, iyo nga so paghuroron mi duman Pio sa samang opisina, sa Kongreso. Ta remember nga saro nga ako sa nag-sponsor kan sa indong prangkisa. Kamo dyan sa Maynilad, sabi ni Congressman Garbin, taramon kayo sa inda, magkaigwa kamo, nin capital infusion. Bakong ipaglaom sa koleksyon kan mga konsumidor, sa mga anahali, sa mga konsumidor ng tubig sa water district. Bako, yan. Di naman mismo ni alkalde, sabi ni alkalde, dahil mapapwede. Discovery ko ngayon, dahil ngayon yung mga backup na generator, taso generator, raot. Mawaran man yung kuryente, wala kaming tubig kasi unserviceable yung generator namin. Saka. Naraot so pump. Dahil nin pump na available da ang spare gayon. Naghalat pa ng pirang aldaw, 5 aldaw dyon. The magnitude kang damage is immeasurable. Sabi nga ni ibaga ni Dr. Cedric Daep, saro sa mga eksperto pag-abot sa disaster, man-made or otherwise. Nag-intervenir na bagad yun sa provincial government. Tadain na mapupwede, sabi ni Dr. Cedric Daep, i-avert na ang saro pang posibleng pandemic, health pandemic pa, hygiene, kalinigan. Kaya nagpa-dispose baganin, nagpa-deploy baganin water sanitation, so provincial government. Taday ngayon ni mapapwede Pio. And this situation ngaya is man-made. Nata niya ko man-made Dr. Cedric Daep. Antara man ni Dr. Cedric Daep, this is man-made because it is preventable. Pwedeng da ikuta na nangyari kung igwaning tama na interbensyon so Pilhydro. Kaya ngaya kung pwedeng maiklasifikar mo ngaya yan, kung maglala pa ini, makaklasifikar ta nga ining man-made disaster.
Man-made because it is preventable. Na pwede ko taan ng dahil nangyari kung iguaning tultol na intervensyon so manehamiento. Kaya tama, ipaapod na po kan sangguni ang panlunsod. Buting kayo natabi nito dyan sangguni ang panlunsod. An capability kan PhilHydro na yan. Taan sa tuya baga, ang paglaom ta baga yun, kitang mga konsumidor ng tubig, pagbukas ta kan gripo, dawa muraw-muraw ka pang pagkaaga, pwede mong inumon iyan. Tabot an sa imong butang ang boat mo, kumbaga kampante ka na. Water supply na dapat maray ang serbisyo. Saka paano kayan yun? Sabi ba kasubago ni Compadre Alba, kung ngay kolor dugi, okay, kolor juice, si sayan madara ka. O bata, mga water refilling station niya, para rehong presyo na yun. Guranan kuhan, para rehong presyo baga. Ano ba yung cartel ba yan? Ako naghapot lang. Yan ang mga water refilling, diba? Para rin ang presyo, di kang mapaduman na naburo barato. Arareho, yan. Ay nako, tabi. So yun tabi ha. Tama yan ang pinagigibon ni Dos ang guniang panlusod. Buting kayon. Ano ka mo? Igwa ka mo talagang kapabilidad na magtaonin na tultul na supply ng tubig. Quality and quantity wise, 24/7. Halimbawa, magbagyo, ano ang contingency plan nindo? Pirang aldaw ka mo bago makakapag-resumir kan almost normal na supply ng tubig. Kung mag-brown out, dining supply ang NGCP ng kuryente o kaya ang APEC, ano igwa ka mo ng backup generator dyan na pag nag-conk down ang sarong generator na yan, igwa pa ka mo ng sarong backup generator pa. Kung igwa ka, kung mag-bag down ang sa indong prime water pump, igwa ka mo dyan in reserbang mga piyesa kaan, buda mga ekipahes na panggamit dyan. Tangan the shortest possible time, makabalik ang normal na supply ng tubig. Kumusta sa indong capital infusion. Di ba? Ay, naku ta, hilingan na ito. So danyos ba ka ito, John? Dahil mo makwenta. Danyos ka ito individually and collectively as a city. So mga negosyo nagkaarapiktaran, boss, nagmobilize na sobre bilog na Bureau of Fire Salbay. Dahilan sa nasa kawaranin, preventive maintenance. Sabi ba ni Mayor Noel? Nangaini pwede. Dahil nga sinaning preventive maintenance check. Dahil mga backup na mga ekipahes. Naman baga mismo ni Mayor. Mabugtak na nga ako dyan ng tabo, sabi ni Mayor Noel. Maghiling kan sa indang operasyon. Sige tabi, sangguni ang panlunsod? We, the Legaspeños, are expecting na pagkatapos kan sa indong committee of the whole meeting na yan, igwa man kamo dyan sensible, konkreto na magigibong solusyon tanganing day na mautro ang siring na bagay. Ano po? Bako sana pagkatapos kan committee of the whole, tapos na, nagkaayos-ayos na ang laban, di ba? Hindi pwede. I-avert yan na mga pangyaring yan tabi naman nata, dipisilan. Yung mga water refilling station is standardized and prices na pig-implementar ninda. Yung nga ni baga, alos puro para because it's standardized. An sa tuya lang din hapot, ano ba yan? May harani ba yan sa pagiging, kumbaga yung cartel, yung para-parehong presyo? Garo man sa kumbaga, gasolina, halos puro pareho. Kung igwaning spirit of competition, pwedeng makapaibaba, pwedeng makapaitaas. Pero kung in-study nila pareho sana, ano ba yan? Ako po, dahil nag-aakusar, hindi ako nag-aakusar. Nagapot lang kita. We need explanation, we need education, kung ano yan, tabi. Kung pinarareho ang presyo, John, ano ba, cartel na ba yan? Kung dahil man makapababa, kung pumababa man paano ng presyon iba, ang apod makan, cutthroat competition. Bawal man po yan. Kung nalimbaw sa sarong tindahan, nababaonin mara ang presyo, palulugi man sa saro. Ano po kan cutthroat competition. Sangkod na parehong mawawaraan sa indong negosyo man. Pero kung pareho ang presyo na dahil nang mapadumanan man sa konsumidor, dahil na ning choices kumbaga, ano ba yan? Ano ang definition kaan? And how can the government intercede to protect yung mga konsumidores? Yan po mga kaputan niya,
Taon-taon na ni Bapa, idiretso mo na yun sa Kudalas Gis, Bareta, Hanap Buhay, asin ni Bapa. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa new Milo Twin Pack Promo. Yung Milo Twin Pack Promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng new Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron. Ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsolvate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards.
Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Ferrex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Ferrex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Ferrex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:01. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Daipang nahihiling na community transmission kan COVID-19 Delta variant sa Nasyon and Philippine General Genome Center. Sigun kay PGC Executive Director Cynthia Saloman, na maabot pa sana sa 17 ang kaso kan Delta variant sa nasyon asin gikan ini sa mga international travelers. Sa iyang sinabi na nakakwarantina ang mga individual na nahilingan kan Delta variant. Maski daipang community quarantine spread ka na Delta variant sa nasyon, dapat gamiton ining oportunidad na mapugulan ang paglaog kay ni asin maglakop sa mga komunidad sa paagi kan maigpit na border control. Ang mga tawong tinawaan kan Alpha variant o UK variant pwede makaulakit nin apat sa god 5 tawo. Pero ang Delta variant 60% na transmissible dahil sa sarong tawong igwa kaini kayang makaulakit nin sa god 8 katawo. Makakapagpadaran ang Delta variant nin mas malala na COVID-19 symptoms alagad o asina halangkaw na fatality rate. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. New Maggie Magic Sarap, dagdag value pack, may free 2 sachets. Sachets! Bili na! Bili na! Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Enjoy 1050 pack sa Good Quincenas Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincenas Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincenas Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 1050 SRP.
Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Diretso, Tingog kan Banwaan, ultimo nga po mas o menos 18 minutos. Renz, good morning. Go ahead na, Renz. Yes, marin na agad tabi, Sir Pio. Marin na agad sa mga parantaba ay sa mga dugan niya itong mga bareta. May na-discovering panibagong water source. Ang prime water, daraga. Sabay pagtabangan man sa lokal na gobyerno ka na Daraga Albay. Ini na pinagkumpirmar sa DZGB News ni Mayor Vic Perete na kung saan nakadiscovery na ang prime water ng panibagong water source na kung saan talagang bastante man talaga ang bulos ng tubig dyan sa may parting sur na parte ka na nambitan ng Banwaan. Pero initabi Sir Pio na location kan na water source din ang una ipinangunambitan kan na alkalde kung saan na lugar, partikular na barangay ang aning magkaipapasindan ng serye mga ining tubig po pwedeng ikonsumo as in safe na gamiton kan mga constituents digdis Banwaan kan Daraga. Kaya sa ngunyan positibo ang magiging ang sitwasyon kan lokal na gobyerno ngunyan pang nakadiscover ng panibagong water source na talagang bastante sa supply ng tubig asin ini pinagalaoman na masiraron pa sa mga test asin pinagalaoman na ikasuman na makumpirmar na safe ining inumon or gamiton kan nadigi sa Daraga magkakaiguan ng inauguration na kung saan panibagong water source na po pwedeng kuhaan kan prime water kung makatatandaan ini man ang pinagpromisa kana prime water magin man kan Daraga Water District na mahanap sindan ning panibagong source dahil lang ta kung sa linya man sa ning tubig halos napakaray naman ang linya digdi sa Banwaan kan Daraga. Ang problema na sana ang source dahil lang ta nagdideplete na o halos nagdidiit ng source dyan sa may parteng sa may pamitisan kan Bulkan Mayon na kung sa inyaon dyan ang mayor na sources kan tubig ni existidong nag-supply ng tubig digdi sa sentro kan Daraga magin man sa iba pang mga barangay. Nagkanurultol ni trabaho kan pinahilig ni Alcalde Vic political will. Roger. Ano na susaindang business permit? Kompa, pinjentipada ipapig-release? Suro si Mana Tabi, Sir Pio, nag-renew. Yan, tama yan. Bakong nanultol kan trabaho? Naghanap talaga nin makukuhaanin. So, iyan ang sign ng obligasyon. Roger. Suro si Mana, pipirma ni Mayor Vic. Kundi, dahil pirmahan. Bako nagkanurultol?
Soro si Mana pa nag-report. Soro si Manang nagre-report. No, yan ang tama, Mayor Vic. Diba? Kaya gawin kayo magiging resulta. Iyan, no, may magayon ng resulta. Igwa nang nadiscover, huminaranap talaga nin makukuhaanin bastanteng supply nin tubig. Roger. For so long a decade, yan, Mayor Vic, nakasolusyon sa pagpahiwas kan trapiko. Bako, Roger. so tubig o yan na, nagpupuo ng mapakaray. Road clearing. Road clearing, so mga wire. Ano Roger. pa? Kaya Nagkatultol pa lang. talagang may marayman na pala na epekto pag bigtutultog. Oh, iyo mga paghuna ni Daki Mayor Vic, paulok-ulok sa nabagaan. Roger. Pero may matibay na buot, Roger. ilinganaan. Oh, tama kung nanultol so tubig diyan, saka. Roger. Di pigahalap na sana so magiging laboratory result kan itong so sample nin tubig. Roger, tabi Sir Pio. Kung pwede iyan mananggad asin kung anong pwedeng gibuhon ng mga scientific intervention and physical intervention dyan Roger, tabi Sir Pio. sa paggibonin mga reservoir. Aha, dahil ang tubig tabi din Sir Pio sa daraga, Oho. maski nga ni dito ang supply, pero talagang malinig. Malinig, yan. Malinig talaga ang tubig digdi. Yaw, ng bulkan mayon, baga. Roger. Sige. Yan tabi Sir Pio, ano mga dagdag na impormasyon digdi sa luwas? Rans Luna, DZGB News. Salamat rin. Nagka-roll tool baga. Tong-tongan ni Mayor Vic. Suro si Mana ang pag-renew kan lisensya nindo. Tultol kang trabaho. Garanap ba ganing source dyan? O yan ha, bakong makakuan. Iyan, ang alkalde. O pareho man digdi baga sa Ligaspi. Linosob ni Mayor Vic sa Pilhydro. Ay, palag ka munin mga preventive maintenance ha. Dahil ka munin mga spare parts dyan. Dahil ning spare na bomba. O bakong uya. Papaapod na kan ka. Iguana ba ganing pikin solar? Iguana na ba gada yun? Iguana kan post so latest na post ni Mayor. Iguana ning spare. O nakanurood. Di ba? Iguana ning spare. Dahil talang naidagdag ka sa bago sa diskusyon ta. Iguana in fairness. Iguana sinta nin spare pump. Si Mayor mismo ang nag-post sa sayong official page. Iguana ning spare pump so water district o so Pilhydro. O yan. Dahil tayo naisugpon ka sa bagong ngunyan, na po isusugpon ha. Iguana po, nin spare. Tanganing sabi ni Mayor, in kaso nga mag-diferensya man, o yan na nga binurog ta ka na ngayon indakan Pilhydro, nin spare na water pump. Mismong si Mayor so nangingigsaanan duman sa pag-install kan mga spare na yan buda mga ekipahe. Ako, Kumparing Jim, go, good morning. Yes, salamat natin pa dito. Rus na kayo masyado ang border control sa pagbantay. Pagal naman kayo ng mga polis dahil sa parang COVID. Hindi sa lukod nagpaparadakol sa mga lokalidad, probinsya. So dating issue na iguanin mga PK na RT-PCR test o antigen test natin today. Human girarayaan na di-discover sa Pierre Canpidorans. So kay Sir Fuel Ordo niya, ang MDRRA mo, sinasabing Banwaan na reactive pag-abot sa mga pagrekisa. At modus kan mga driver na nakakila o nalulunada rin mga pasaheros na haling paduman sa norte, minasubli, nilitimong RT-PCR test, pipa-xerox, pagkatapos, ang mga pasaheros, package sila sa bayan, driver na amin na-provide, nin test result, Totoo xerox. yan. Oo, pading Jimmy, tama yan. Pati so, pag-imprinta nga ni sa computer, madali una sana yan. Kayang-kaya, dari naman sa original. Iyo, ang kulang sa napanood, pading Jim, sa mga pakipag-istorya sa mga otoridad, ang kulang na day na-empower pa, day natawan ni nagkakanigong kapabilidad, ang mga checkpoint na ma-validate kung ang daradarang ipigpapaluwas na medical certificate, totoo o bako, day na-empower sa mga nasa kwan, mga nasa checkpoint pading Jimmy. Naman, ikaman sa na pulis ka, may niton, nauranan ka. Bapagal sina, pero sukaraman ninda pading Jimmy, day na-i-impart ito kan gobyerno kung paano sa pag-check ka ito. Yan naman yan. Nakalusot. Salitaan sa nasa pangaran kan sa original. Yan. Pizza, si salitaan. Pag nangalas, natin na nakakarusutan mga ini. Kundi, minsan na yung man na kwanta alagaan sitwasyon man dyan sa mga border control. Pagalo na. Digdi sa Pierre, may pizza na ilordo niya, may na-discover siya mismo sa PGH Allian test. Test result. Tiki na. Yan, ugo naman. Lalo yun ang issue ini, dahil man napupundo,
Kaya saro ini sa conclusion factor na kausa na tatanaay kita di ginawawaran nin kaso nin COVID positive sa satuyang kapalibutan. Hirak man kayo ng mga pulis, batad, init, banggi, iyo pa so nakakasunganga kan and ikahirak man. Sa totoo lang, arugad lang pulis na sa border control. Iyo, Oo, ara mo pa ko manhid quarter yan, mga trutent man sa nabagaan, alis nga kan tinampo. Nya, Ang init, mauranan. Dili ka man sa magpara surusirit ka. Basta nagpahiling na sa'yo mo kitest negative. Lusot na? Nya, iyo na. Sa totoo lang, iyon ang nangyari. Iyo baga, oo. Sige. Oo, magpara panipisilan man buhay mo. Yan. Dapat ang tauan maging kuhaan disiplinado. Tama, Pading Jim. Totoo ka dyan, Pading Jim. Correct iyan 100%. Sige. So yan, sabi pa rin, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DZGB News. Thank you so much, kumpadring Jim. Sa dagdag na istorya, tama itong report ni Pading Jimmy, Pading John, pagal na physicalmente ang police. Physical and psychological gabos. Stress nila grabe naman Nagbabantay ka dyan, 24 oras, ang duty mo, 12 oras, 18 oras, 16 oras, 10 oras, 8 oras. Plus, uni pa yun, tabi. So, nahihilig na loophole yun is, iyan ang mga nasa border control checkpoint, daining technical know-how, daining capability to determine kung andarang ipipahiling sa indang medical certificate, genuine o bako. Iyo baga yun Once na, eto may van. Para, good evening. Mga taga sain po, sain hale. Igo po ka mo nin negative test result. Kukuuton duman sa bulsa, sa pitaka, sa wallet, sa folder gabos, ipapahiling sa papel. Ang sulamentig pigbabasaran kang pulis, so face value. So nahiling nida sa papel. But the ability to determine if itong dokumento ipahiling genuine or not, daipo kaiyan nin na-estabilisar na protocol ang gobyerno diyon. Bako? Kita, ordinaryong polis, ordinaryong polis, ano ang sa imong technical capability na anipipahiling sa imo? May mga puro perma maning doktor, may mga silyo manin mga ospital, mga PTR license no mga numero baga, na madali na sa nabagang gibuhon na ngunyan with the advent of technology. Data mababasol yan ng mga pulis na yan. Data mababasol. Dahil sinda kaya ning, sa totoo lang, dahil sinda ning technical know-how kayan to determine if itong ipigapahiling na dokumento genuine or not. Ang mga Pinoy pa bagatabi, hilingan mo, ang mga Pinoy hilingan mo mga Pinoy. Maabilidad kita, pati yan ang mga resulta kan mga test, napipiki. Diyan kita maurag sa paggibo ng kalukuhan. Ano daw kung ining mga abilidad tang mga Pinoy, ginamit ako ta na sa karahayan, siguro, haloy ng asinsado ang Pilipinas. Okay, itong mga nakaaging panahon bagaan, pamusok ka iyan, sa mga peke na papeles NMR, rekto, duman sa Manila, sa rekto. Yung mga pamusukan kayo ito, peke na birth certificate, rekto ang solusyon. NBI clearance, rekto ang solusyon. Diploma, rekto ang solusyon. Transcript of record, rekto ang solusyon. Ngunyan, maski sa inasa na, with the advent of technology, diyan maurag ang Pinoy sa kabuahan. Kung gigamit tagay din sa karahayan, haloy na kitang asinsado. Diba? Kahirakan mga pulis, tama itong Pading Jimmy. Over-fatigue na, stress na marayan mga pulis niya to. Kahirak man. Dahil sindanin na, dahil nga nining so parang scanner baga yun, yung parang mga barcodes, kung tayo nag-estabilisar sa gobyerno, so DOH, nin mga accredited sa ng mga o nag-accredit sindanin mga clinic na mga nagpapaluwas na ining swab test, igo ni mga barcodes. Tapos igo ning scanner diyan sa checkpoints.
Peke ini. Dahil ini nag-kon sa samuyang rehistro digdi. Peke andaramong kan, peke andaramong sertipiko, dahil ka makalaog. At ang mga malang titibay ano diyon. Package deal na sa Rongvan, ito ang presyo, ang transaksyon sa internet. Facebook, Messenger, ito ang transaksyon. 5,000, 6,000, pataas. Di, meron na kasabay na certificate yan, hindi ka na magpapaswab. Pirmado na ng doktor yan. Ayun na ta, John. Araw ka ng mga Pinoy. Kaya yan ang problema baga sa tuya. Ayun na, at kadakol kitang nagkakairin ka. Ano? Tabi na mga pangyaringan. Kaya sabi baga ni Pading Jim, yung tama ngayaan na bottom line is yung disiplina ng Pinoy ang kaipuanan man sana. Ay, nako, paano ba tayo? Pwede na, John. Buhian ko na. Sige, buhiin na ngaya. Tadakol pang bubuko doon. Tanganing pag-abot ni News Manager Mar. Buwelo na ang laban pa. Salamat kan sa idong paghinanyog. Asin amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong